Ökül atam öz atamdың өркүндөсүн кайнатам. Балам башта деп калдың, башымды чайкап калбасам. Эмиң уят болуп калбайбы, ата эл менен учурашып албасам. О, кара нөшөр ырукса кан кошулган канына, кадырман журтум арыба. Жамактаган ырукса жан кошулган жанына, жамы журтум арыба. Бүгүн эстекем чыгып 90го элимдин туулган багына, мектебим чыгып 20га келтирген мени бабыма. Анда мен аянып калчу түрүм жок, алдыңа келдим дагы да. Ата тап берсем такат бериңиз, мени да таптабаңыз далыга. Ой, эми мен агайын тууган калкыма азын оолак шартым бар. Эстебес элмир устаттай ашыралы тууганбай, атарбака арзуум бар. Актаймын үмүтүңдү деп аларга берген антым бар. Керт башымдын өзүндө келеркиң урпак муңга келечек сунар карзым бар. Мен айтыш фондтун баласы, акындык милдетим менен ой, бүгүн акыйкат айтар парзым бар. Андыктан түп көтөрүп мактабайм, элим түшүнүп кой шартымды. Азыр байлыгың ташып башкалар бизге калды саркынды. Казынаңды ашаптыр камандар эле, жашаптыр карап көрсөң артыңды. Өлкөбүз болсо туруксуз чакчалекей чарпынды. Ошондон пайдаланып тайкелер пачактады калкымды. Эме кагылайын калың журт, ара жогу бажарбай аяп турам калкымды. Кемисе да тойлогон, кедей кешигин бөлөк мойсогон, менин кемеңгер журтум барсыңбы? Өзүбүз бекем болбосок, өзгөлөр карап турбайбың, сенин өлсө эле жейм деп тарпыңды. Азыр көрүнгөн жерге көтөрүп туунун баркын түшүрдүк. Дары суунун угулуп бата суунун баркын түшүрдүк. Алтындан кымбат аккан суу аны кайдан түшүндүк. Акчасын эптеп беребиз каналдан алган суулардын. Акчасын качан алабыз канадан алган суулардын. Сугалактар азырда суудан жешти толбоду. Тоодой алтыны менен тоону жешти тойбоду. Караңгың элди эзгилеп, элден жешти болбодук. Кара жерди тешкилеп, жерден жешти болбоду. Кайгысы батман кайран эл, канча жылдан бери карай, ой, каргадан шумкар тандадың, барысы бок чокуусун койбоду. Жаныма келген турбайбы, карачы жан дүйнөмдүн жакыны. Ашикемдей нукусу, эстекемдей насылы. Арыз доомат чырталаш, атаңар күнү болуп жатыры. Ага ар кимдин аргыл акылы. Сиз анда толкуганыр элди дамактай бер, эгер тойдун болсоң акыны. Же кошулуп да балаңаң, ой, ата коомдун болсоң акыны. Казалыр баткан жагына, касиет баткан жадына, езилсе жүрөк кайгырып, эстебес сөзү дарыда. Санатың улуң ай көлдүн, сактаган кыргыз канына. Улуудан калган улуу сөз,
башы ет жоғы барда бүгін даң айтам саламды халқым манастың тұқымдарын асылдар жүрет бір далай барқына бирок жетпейбиз данышмандардын улуттун унутсагандан өспөйбүз касиетиң бар миң жылдык канча жол бассак чөкпөйбүз алтын деселең агайын кум төрдүн баркын эстейбиз Кыргыздын алтын экенин аттыңай бирок сезбейбиз Акыл деп сенин көнүңө аксакал кебин тыңдайбыз Шоу деп талай жүрбөйбү касиет жолун булгайбыз Салмагы 100 сом болду деп совестиң эсте ыйлайбыз Баласыдан ел коргойт Баткендин элин туйбайбыз Ел жеген далай чоңдорго шайлоодо такат кылбайбыз Эт 500 сом болду деп Далай сөздөрдү тыңдайбыз Кыргыздын кымбат экенин калкым аттыңай бирок туйбайбыз Осмон кулгалы калым кул Океан элеңей чалкыган Эбелектей чагындан эстекем чыгып артынан Токтосун ашыралы бар Топ жыйын келсе шаңшыган Кайгырган жандар кубанып кабактардагы жаркыган Ажалга айла жок экен Салкарлардын ээрчи баттың Элмирбеккеттин артына Ey Bali Barakölde Barakölde Дадошоң Элмирбектин абаны Элде жатат караны Эрчиши булу залкарды Эл кырдаганга жарады Касиеттердин ошондой калкта калат баяны Аттың кыргыз кайгы тартып турганда жетпей жатат алаттың ошол асылдардын ой караны Ey Bali Barakölde Barakölde Кыргызды кыргыз чөлөдү Кыргыздын кымбат өнөрү Медеткан ага барсыңбы бир сунушту берели
Баштары деле тоноду, жалындайт десек иш кылып, жаштары деле солоду. Аттың айнамыс болбосо, эл тонойт экен себеби. Жолойлорду жолотпой, сизди кошой кылып көрөлү. Ey Bali, barakallah. Ustattın uğup omonunda uyup kaldım atake. Arı sabыңдың uqqanda uyup kaldım atake. Hazır sonun bir oyunu töktünüz, sanat tabaytıp öttünüz. Men ataң aytıp aytpayın eteyin, siz sırtın aytıp öttünüz, men için aytıp geteyin. Oşol çoğulgan eldin atabız, o şayludun talap kılbayt deyt, ataң alacağın aytıp bereyin. Oy biz bazarlık alıp şayludun, özübüz bazar komdurdun erçidik. Kıltıytıp akça bergendir, kılçuday bizge kengçilik. Korrupsiya kılsak özübüz kayaktan bizge teңçilik. Satılı var bir şayludu, elim sayladık tentidik. Bilimsizlerdi bir kılgan oy, elim bizde da tolu gemçilik. Ey Bali. Ataң ras çıkıştan başlap batışka çıkpagan jambız jeleksiz. Sıra saltanat kurduk düýnögö, birok salbadık kırgın sebepsiz. Bul gezde batır ölköler, elim bir gezde bulgun dareksiz. Şaelderdim bir elek, ras Şanghay'ın gelip keňeşkis. Hazır şayыбыз ketip kalganda, şayı sığınbat jandargaň oy, ras şayloodoň ele gerek bize. O sebebi solutup jerdim bulagın, elim sodaga salgan ubagım. Getirip jerdin kunarın, geyişke salgan ubagım. Jerine tüspöl çöp çıgat, eline tüspöl bek çıgat. Elimesindi jiyar ubagın. Antkeni top tolgon kara buluttu top tolup alıp sürbügün. Kuralıp uğuk bololu biz kulabaş üçün tündügün. Könkü kırgız birigip közüңdüň açar kündügün. Antkenimdin sebebi ak möngüň ele baylygym. Aň tartıp jerdim baydyňyn, askarlyň ala toolurda, astında turat kaygının. Çokulu çoň toolurdu, çuңkur aytıp aydyňyn. Sandagın kendi satsaň da, saraltın bolboy sandagyň. Kaskatar toonu satsaň da, kapçıgı tolboy jardynyn. Beşem kordu bagam dep, bekerge berip jatabız ay. Oşol beyiştey jerdin bardygy. Ey Bali. Oşol ataňdan kalgan jerlerdi aldırıp iysek armandyra. Bulutlar öpkön toolordo dümöktörü kalgandyra. Buga çeyim babaňdyn butuň tigen jerlerde elim jürektörü kalgandyra. Oşol jeresiň elge keňeşpey, jerlerdi bölgön adamga jetemden jekdeýim kıçınam. Çegeranın çetinde çır bolgondo kıçıgan, duayda jürgön ısıgan. Agayın artsaň işenim alda abjor bolu görbösün, apşorgoň akçak kıtıgan. Sebebi ırayımdarga ırayım kılganına kızıgam. Antkeniň anın dostorum maylı jerdim mıjıgan. Eň aytkangaň açı sözdör bar, agayın elden kızılam. Bolboso kusturup dalay jem kordu, karıstan kaçan kutulam. Usturalbasa mağaysın, kuvala birda bartınan oy, men kuspagandardı çiçiram. Barakallah. Barakallah. Gezekte şu aytışыңыздар, gezek. Aytış kurgula, aytış. Aytış kıla, monolog emes, aytış. Anda verdim gezekti, jalgasın andan atabız, gezegin berdi janine. Har bir aytkan sözüңdün ataң altından bolsun arebe. Aytış kurgun dep kaldı,
Atabızga bir sözüm bolottun bolsun dalile. Moyumdan ulu mildet var, atam oyuvay süyle şan ile. Ököbüste yakınga, estebeste yatamdın oy. Bugün dаңtap kaludan göre, estebes jatkan mekende, bizge saktap kalu manili. Сулайман ағам шын айтты, айтышыш керек мындайда. Айтпайбыз неген анчалық ағайын қырғыз тұрғанда. Бай кесі деле құрусын ақпата берсін мындайда. Азыр депутаттар елден айтышат, ағай айтышыш қиын мындайды. Ергісен елген ырдаған, естебез ақын арыстан. Ашыралы туған бай, алтындан қойған барысқан. Айтыштыдағы қашайғыр қалқым депутаттар тартып алышқан. Ey bale. Қадырың қалқа жетсекен, болот ай сайын айтыш өтсекен. Айтышың құрып ақындар, ал қолып айтыш өтсекен. Çoğulgan elim tuyatta çoңдорғодағы жетсекен. Кетірген қырғыз қадырын қалқым есірген çoңдор кетсекен. Омат кетіп бір кезде ойлорды намыс болбоду. 5 жылқы сойып дардайып тойлорды да намыс болбоду. Қара балта Бишкектей, түндік менен түштіктей 5 жылдан бері бүтөлек жолдорды да намыс болбоду. Чегарасын тоспостун, өз қырғызын оқтотқон арман чоңдорды да намыс болбоду. Ey bale. Қанчалар жүрөт қайқалап, қалар қалбасы бүдөмүк. Абири менен уятқан ағайын турат сүйөнүп. Есірген чоңдор жоғолор, қалқым естекем жашайт түгөнүп. Ey bale. Başı yıvırdap turabız babanın ulu жерине. Шаңданған қырғыз чоңдорго шайлоодо керек дедиңе. Көп көлөң чоңдор туйбаса көпчүлүк элде не күнү.